Ko^lo^si Sou 1444 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Da'3 zaang da'1 yiemc. Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Da'2 yiemc. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Da'3 yiemc. Weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Da'4 yiemc. Giduc, dongh mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv, yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Loz-maengc caux siang-maengc. Loz-maengc se dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc. Loz-maengc mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh tengx mbuo tiuv benx siang-maengc daaih dongh zanc naaiv. Da'5 yiemc. Weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei hnyouv, hanc sieqv hanc dorn nyei hnyouv, oix zoux nyei orqv sic caux mauv ga'naaiv nyei mauv. Ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Da'6 yiemc. Laaix naaiv deix sic Tin-Hungh oix bun maiv muangx ninh nyei waac wuov deix zuqc ninh nouz jienv. Da'7 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux, dongh meih mbuo bun naaiv nyungc sic gunv meih mbuo wuov zanc. Da'8 yiemc. Mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic, maiv dungx nouz mienh, qiex jiez nzorng mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh fai longc meih mbuo nyei nzuih. Gorngv haaix nyungc waac cou. Da'9 yiemc. Laanh maiv dungx gorngv baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Da'10 yiemc. Aengx duqv siang-maengc naaiv nyungc maengc, siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. 11 yiemc. Hnangv naaic, Janx caux Yiutai Mienh fih hnangv nyei maiv ganh nyungc, jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei, maiv gan janx-gitc nyei leiz fai yiem lomc nyei mienh, zoux nouh nyei fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv maiv ganh nyungc. Mv baac Giduc se yietc zungv yaac yiem yietc zungv. 12 yiemc, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix yaac maaih noic diev. 13 yiemc, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. 14 yiemc, maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. 15 yiemc, oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv, se weic bun meih mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih benx yietc norm sin yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. 16 yiemc, oix zuqc zaangc Giduc nyei doz, zaangc Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux Singx Nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. 18 yiemc, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei biauv zong mienh. Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv. Naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac nyei, weic zuqc naaiv se zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh mienh nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. Maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux, hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh zoux zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. 25. Haaix dauh zoux waaic sic ziouc zuqc ei ninh zoux nyei winh bun ninh. Tin-Hungh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Tin-Hungh ninh mv mangc haaix dauh hmien. Mv baac mbuo zoux nyei sic naaic ninh buatc nyei. Ninh mv zuqc mangc mbuo hmien, mv baac ninh buatc nyei. Mbuo hnamv nyei, zoux nyei, gorngv nyei, yietc zungv naaic ninh buatc nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc, doqc Ging-Sou nyei mienh.